chibagira mwamba UTM Sogola tu Dr. Sausilima mama wali UTM mama wali ifetoise mama wali bwana andamangode mashanari boko mashanari boko afu na duze yani mnali konko ndipata chokako kuti zinthu zisinthe ndipata choka chifukwa chiyani ndino amene mwavutika m'Malawi muno kuzunzika osakhala masewera lero tafika pachimake penipeni kuti mazunzo onse amene mwakhalira pa mawondo nthawi zonse zaka 5 zija athera pali ndipo mwabwera kuno kuti kuzunzika konse pa mazunzika nawo kuja mazunzikira anthu akudowa amene amagona pa bedi popanda matiresi pa mawaya chizindikiro cha bedi koma ali kuchipatala ndalama kuthera m'matumba mwanthu mwabwera kuno kuwauza anthu onse amene akudwala kuchipatala ndikugona pa bedi popanda matiresi kuti muli nawo limodzi ndipo nyengo zawo zisintha kuyambira pa 21 Mepa mwabwera kuno bwana kwasindikiza anthu akudowa kuti zipatala zawo za mauzu zija zozira zimene zakhala zikuonesedwa kuti anthu akudowa akupita zipatala zozira china ndichichira pachi akungosala kuti akanapanga mauziliamu akanapanga chani maonesera zizindikiro za anthu kuti abwera zingoona museum chifukwa zaka zonse zipatala kunoko kudowa koma ati ama MP samanena bwana kumana kuti mesa chili manali mboma momwemo amene sanali mboma munda masani mnali ku parliament konko misewu iyi imayambika misewu bwana mukamabwera kuno kungomva kuti bwana kupita kudowa atengaso msewu 5 kilometers 5 yongoenda ni mapazi koma kuyambira chaka chatha mpaka napano sunati chaka chatha amene mabwera kuno bwana isewu umene anawiyamba au siyalo chilima kulibe mwinaje wa ziko lino mena kutenga ziko lino pa 21 Mepa kulibeko mena kuti chilima kubaya ayambaso kungotenga magreda kupala kwa pasantu kukumba doti lomazilira nyumba osatiso kukonza nsewu ena kufukula kuti anthu azimwapo mazi ndimaona zulo ena mamwa mazi pena osatiso kukonza nsewu mavuto ino amalawi kudowa kunchisi kukasungu kunchinji kusanje kukalonga chitipa rumpi Khatabe Likoma Palombe Mulanje Choo mavuto aja kutera liti lero amene nyengo zanu zikusintha masiku awiri amene akubwera bwana iliyo tikuthokozeni kwambiri nchifukwa chake mukukana kuti ine ife tikuti ayi munthu amene angatukule m'Malawi muno ndinu timafuna mavuto amene wathe ndipo tikukhulupirira siku lero ndimene takhulupirira kuti m'Malawi muno amene angasinthe nyengo za Malawi ndi Dr. Sausilima tikukhulupirira zimene zichifukwa chani anthu ena achinakomera 2014 alipalibenso wina amene angathandize m'Malawi muno opatira Dr. Sausilima ayenda alephera chifukwa onse amene ali kumene kuja abwera ku UTM onse amapepala awo onse aphunzira onse mfundo zawo Dr. Chabwira anena kuti machini onse ali ku UTM nchifukwa chake masakasakaso kubwera kumene usapona ine amene atandithandizeni ndani analoweraso kunchewu konkuja anaziwa kuti kodi sapona kunchewu wasala ni ndani onse aphunzira abwera kuno ndinokha bwana mwana kuti amene ndisata ine amene angagwire nawo ntchito kuno ena uchokera kumulanje kuno tikuthokozeni kwambiri amapanga matama amaona ngati angapezekonso munthu amene akapeza kumene kuja munali inu amene asalawo ndachang'ono anu atenga kuti agwire nawo ntchito koma tonse amene tikufuna kusintha nyengo za Malawi tili kuno ku UTM amalawi chibakira mwamba ena mapanga manifesto kumakumana nyumba momwera ti ife tabwera pano chifukwa Malawi tikatita mwati ndekuti mwaterere logona lazulo ndilimene timamwa ife ti koma ena matenga nali manifesto kumaka mwati alitie ndizimwati kuno ife tili ndino Malawi sogoleri mawa lijalatani lino ata nyamata asogolera mawa amanyamata asogolera mawa ujanduti ndiye ena anachita kale ndoso watatembe ndiko kumapita kwina kumakangana zina ife timati mawa yamba ndi
UTM honorable sorry deputy public secretary wa PP honorable Foster Sichilwa berani pano nzimayi amene wathandiza amayi kukhala m'mipando tikunyadileni amayi ife pano tili pa mpando khala ma MP chifukwa cha ino ntchito imene munayigwira munatero kuti mupitirize kugwira ntchito kuti azimayi onse apitirire kugwira ntchito pali olemekezeka amayi dikirani kale chifukwa pali ena ambiri mkatikati mundesi ndichita kunena ndine na miti yokhayokha bwana pamene tikutili ndi a Ford tiliso ndi a New Republican komanso bwana pano pamene tili mayi deputy public secretary wa PP mayi Foster Sichilwa komanso tili ndi anangondo amayi nangondo ako MCP amayi nangondo ndi anthu onse amene mwachokera ku MCP ndi ena onse amene mwachokera ku Dipeko bwerani pano anangondo msamava nangondo kweni wina ndi ameneyo Democratic Progressive Party tilindia kamangadazi chambalo olemekezeka kamangadazi chambalo kabireni temu kaima afumani akamangadazi chambalo tilinao sopompano imene tangochula mitu ife komolati la UTM ndilosegula ndipo meli yosegula timatenga ukauka umwe ukavota chifukwa ena ngakhale matisha tangopereka kwa ana omwe ndikuvoti komwe kolechita regista sanapiteko iyayi ifeyo tili ndi anthu opita ukavota ndipo tikamana kuti tikuwina ati ndipo tawerengana takwananso okwanira kuvotawo ma plus akanakhala kuti tikwayika muntanga ena akusefukira mavote okhaokha owerenga muzatopa fana tapempha DA6108 apita akaonde galimoto DA6108 akaonde galimoto ndiyena onse amene ali mmene muwabwere kuti talandire pano ona pali anthu ambiri pozokuti nthawi tilibe ena tizikalandira ma region komanso ena tizalandira ma district nimati nthawi ino ndikupempheni bwana mulandire makolo athu awali apa afuna kugwira ntchito ya UTM amene afuna kuchita endorsement inu lero kuti ndinu president owina kuyambira pa 21 May pano zikomo kwambiri olemekezeka president athu